Śniadanie! Ha, śniadanie! Cześć,
też noc nic nie miał na języku. Nie wiem, czy słucha. Tak się stanie. Strzelam gracko, rzecz to znana. Rzecz to znana. I żeby na emocji zadać zamknąć ważność pana zawiadome dawne sprawki. Zamknąć po co? Dla zabawki. Przecież nie znajdziesz lepszej sobie. Cicho. Ciszej, ja tu mówię. By odświeżyć w twojej pamięci, nim powierzę moje chęci, coś mnie winie. A ja to. Ach, co każesz, wszystko zrobię. Byłem zaraz do Pakonia, bo mnie się doskonały. A ja idzie wzięty z dłonia, dziwko dzięki lekko śmiały. Moje ręku jako wieczka. Powiem zdjęcie z doskonały. A bo dajże! A tylko pozwól. Kładłem właśnie w siebie nogę, kiedy właśnie wielka strzeczka przedsięwziętą spaść na drogę. A ta była w tym sposobie... Słuchaj! Ojciec Klary kupił ze wsią zamek stary. Mój ojciec miał ich 10. Co? Mieszkania i wysoły. Lecz co gorsza, że połowy drugiej w zamku czart dziedzicem, czy inaczej rejent milczy. A słodki, cichy, a skarbem lecam. Ale z diabłem w duszy. Jednak zgodnie jak sąsiady. Jeśli nie ja, miejmy psoty, nikt do stodu się nie ruszy. Nie ma dnia bez sprzeczki, zwady. Lecz potrzebne i układy. Pisać. Nie chcę, to nie cudoty. Iść tam, wszystko. Masz się, panie, go wotryk zabić, skryć, a mnie jeszcze miłość. Więc dlatego on wybrał ciebie. Będziesz posłem tam, potrzebnie. Zatem chłopie, ściskam nogi. Wielki czynisz swemu słudze, lecz za bardzo jestem srogi. No, zamiast zgody wojnę wzbudzę. No bo do rycerskiego dzieła matka w wojnie nie poczęła. A z pobicia ślubu niosłem, nigdy w życiu nie być posłem. Dobrze, że papki będzie, bo mnie papki słuchać musi. Lecz poryw się w każdym względzie, jak sąsiada papki zdusi. Jak mu kulę łeb przewierci. A jak na niego to pocieka? To któż na ten czas sprawcą śmierci? No komuż kara za to czeka? Biorę wszystko na sumienie. By chcieli rozważyć. Już się stało. Teraz inne nam zlecenie. Mości papki, ja. Tam się cieszę i w tę sprawę nie śpieszę. Powiedz, gdzie mam błysnąć chwałą? Mamże zostać dziewosłębem? Mamże zmusić zbyt zuchwałą? Mamże skłonić zbyt nieśmiałą? Mamże, jeśli czynią żonę i tyrana, przeżyć łono? I cóż, diabła za szaleństwo! Znasz się, siku moje męstwa? Słuchaj, ciapko, mówiąc między nami, bez mojej chluby twojej urazy więcej niż ty, mój papki, nie mam rozumu 1000 razy. Lecz rozmawiać z niewiastami owe jakieś bałamutnie, afektowe świegotanie, a niech mi zaraz łeb to łotnie, nie potrafię. Mocią, panie. Ty więc musisz swą wymową. Już jest słowo, daję słowo. Chcesz? Przysięgnę. Masz mu żonę. Bo ja szczęście mam szalone. Spojrzę, każda moja, a na tamtą spojrzeć umiem. Idę! Doko! Prawda? Nie wiem. Od stolina. A, już rozumiem. Tu ją czekaj. Ani słowa, za godzinę jest gotowa. Ja potrafię ci odwdzięczyć. Za Cześnika można ręczyć. Cześnik? Wódka nasz niemiło. Gdybym krócej go nie trzymał, nie wiem, co by z światem było. Lecz nie będę ja tu trzymał i w postaci tarzy. Jemu oddam pod stolik. Malowidło nieco stare. Sobie wezmę śliczną Klarę. Już od dawna mam nadzieję, że jej serce mnie się śmieje. Już by para z nas dobrana. Zaludniała papkinami! I Czeszku, jakby ściana nie stał zawsze między nami. Zadać muszę, że tu jestem. Niechaj lubym śpiew szelestem, miłe, lubę, łóżko wpadnie. Ach, jak anioł śpiewa mu ładnie. Cóż moja, dziecię modlę, kiedy się chce. Pani matko, dobro.
dzisiaj kokotek lecz trochę. Kokot, pani matko, kokot, zabroniły w pokoiku głos. Cóż ma dla dziecię moje, co u ciebie stuka? Pani matko, dobrodziejku, kotek bryż mi szuka. Kokot, pani matko, kokot, zabronił mi w pokoiku głos. Cóż moja, dziecię moje, że ten kot ma nogi. Pani matko, dobrodziejko, i swe tle ostrogi. Kokot, pani matko, kokot, narobił mi w pokoiku łosko. Kokot, pani matko, kokot, narobił mi w pokoiku łosko. Tak mówiła, albo koty, albo papki nam się zjawi. Żartobliwej pełna wędry, pod stoliną, pół anioła, kolosalny korzec nowy, pośród chrystalnej sceny. Strojny w miłość, lubość, wdzięki, pozwól ugiąć kornie czoła, na śniegu twojej ręki zużyć ustek wyciśnienie. Sługa, służka, niedolny. Cóż sprowadza w nasze strony? Wszystkim miłe nam zdarzenie. Na tym zdarzeniu. Spędza męście. Moje? Któż z kim swata? Szmer się szerzy, za mąż idzie piękna Hanna. Ale kogo, powiedz kogo? Człowiek grzeczny i majętny i stateczny. Od Czyśnika ma zlecenie i zachodzi tak z daleka, tam gdzie się go dawno czeka. Mówi mędrek. Pani Goniwa, ona zerka, ona wzdycha. Czyż mi się po sobie? Może we mnie? Dałżem sobie, a to plaga boska kara. Do mnie młoda, do mnie stara. Jeszcze zerka, czyszała. Tu żartować nie ma czego. Zjadłem śledzia z rąk patrona. A mnie po co? Na co tego? Tak już dalej być nie może. Pozwól pani Czesznikowi gratulacje niechaj złożę. Więc to jego ma być żoną? Jakież się niż zapytanie. Bajkę, żeby to rozgłoszono? Bajkę. Dokąd? Lecz się stanie wkrótce prawdą. Czy się mylę? Skądże tyle? Gdyby Cześnik, rozogniony, skroś przyjęty twymi wdzięki, drgnął miłością i rzucony do nóg twoich kładał ręki? Cieszyłby się z odpowiedzi. Że w każdej diablik siedzi, co pustoty rozpoczyna, jeno wspomniesz zapowiedzi. Bo kto mądry, niech mi powie. Poka duka pod stolina daje rękę Cześnikowi. On rozkazał! Bóg mularzy! Bóg wybija mórz zburze! Zburze zniszcza w podziemie! Zburze zniszcza... Dajesz słowo! Zbierz więc ludzi, ruszaj z nimi! Jeżeli nie mogą, to przewoz ją! Strać z roboty! Ty... Ale czekaj! Słuchaj, mojej szczytnej, pięknej ody! Co? Tak, ody do pokoju! A jeżeli rząd zaboju nie umiecie na głos muzy? Zostań! Ale nie ma! Pewne guzy? Wspomnij, mój kochanku, jakie były twe wyrazy, gdy zaledwie parę razy zeszliśmy się na krużganku?
Pozwól, droga, kochać siebie, a nic więcej łzy nie proszę. Z moją miłością stanę w niebie Bogiem, będę żył rozkoszą. Co mówiłem? Nie wiedziałem. Kochaj, rzekłam, ja nie bronię, ale wkrótce gdzieś zapalę ci stąd swoich moje dłonie. Kochasz ty mnie, droga Klaro? Zawsze śmieję się, zawsze pytam, chociaż w oczach dobrze czytał. Któż by nie chciał dać pół życia, by mógł wystać do bicia, wystać duszą z ust twych słowa, które jeszcze uśmiech chowa. Niech tak będzie, że pan w końcu kocham, bo on też i kochała. Żem kochany, że cię kocham na tynie, że ze sobą żyć pragniemy, to oboje dobrze wiemy, mi oboje, czego trzeba, aby zniszczyć to ukrycie, którym pełza nasze życie i nie trudnać. Dzień szczęścia nie posiada dnia żałoby. Czegóż trzeba, mów! Za męścia. O szalony, gdzież sposoby? W twojej woli. W woli stryja, w woli ojca powiedz raczej. Co za bardzo, to się mija, gdy nie może być inaczej. A rozumiem, nie ma co. Gdzie mnie zechcesz, znajdziesz wszędzie, zawsze swoją. Różnie słabo. Ależ Klaro, moją żoną. Któż to powie wiedzieć, będzie cię zaślubił wyprawioną. To za hałas, słyszę kroki, coraz niżej, nic bez zwłoki. Jedno słowo. Już ci dane. Jak nie zmienisz, żyć przestanę. Przestaniemy ci se. Ależ pomyślmy, Klaro, droga. Ale idźże, idź za Boga. Panie majster, proszę baśni. Pozwolicie pięknie, ładnie nie murować tu z napaści. Bo mraźby w co upadnie. Zaś drudzy dobrzy ludzie, którzy pione młotkiemie, niepotrzebne dzisiaj trudzie używać arcydzielnie. Cię wszyscy precz do czarta. Precz! Stójcie! Co to znaczy? Cześć panu! Kazać raczy, żeby muru nie kończono! Tak jest! Każe to nam prawo! Dalej naprzód! Dalej prawo! Jakie prawo? Jak kupiono mur graniczny, tak zostanie! Ależ luby, miły panie, to szaleństwo z waszej strony i mur będzie naprawiony. Czuję trupem go zaszczelę! Chodźcie śmiało, przyjaciele, chodźcie ze mną w różnym krzykiem. Też więc bójki! Dalej, żwawo! Bij co szyby! Daj pintówkę! Niechaj strajca chybakówkę! A ty! Woda! Rozdaz! To nie jest na inną, a mam diabłą dziś ochotę. Wyłaz tam, chodź po który. Gdy nie będzie żadnej dziury, obrót, obrót kurze. Nie ufam samej skórze. Jutro? Mam wyprawę strogi, którego nie przyrządzą. Zrób nas z siebie wyrok srogi. Wolę jeńcem iść za tobą. Pardon mówisz? Pardon, panie. Znasz, że jest. Jak zły szelong. Boisz mi się? Nie słychanie. A pójdziesz za mną? Pójdę, panie. Któż ty jesteś? Jestem, panie. Lecz czym jesteś? Czym ja jestem? Jestem... Cóż to znaczy? Komisarzem mego pana. Co? Rejenta? Nie inaczej. Czy to proszę rzecz słychana? Lepiej szlachcic na mieszynę z pękiem długów się wydrapie, już mieć musi komisarza. Gdzie się potem, gdy się zdarza, że wołają 100 000! Kto da więcej? A jak krzyknął po raz trzeci, jakby z procy szlachcic zleci. I do swego komisarza idzie w sługę, za szafarza. Ale chodźmy. Cześnikowi wielką radość nie chcę w sprawie. I zapewne do mnie powi, gdy mu zdobycz swą przedstawię. Niechaj Klara twą zostanie. Chodźmy jeńcze. Idę, panie. Habierz
takie zdrowie. Ledwie idę, ledwie stoję. Ależ bo to było żywawo! Diablem gromił lewo, prawo. Ledwie żyje. Każda drwina, a starego wyschła ślina. Pod strugami leje z czoła. Któż me dzieło podjąć zdoła? Ja, on widział. Ha! Widziałeś? Gracko! Gracko! Z tyłu stałeś. Co to z tyłu nic nie znaczy? Dobry rycerz wszędzie straszny. A bezczelność? Nie inaczej. Bezczelności trzeba było, żeby walczyć z taką siłą. Marzyć kłamiesz, lotczu, panie. Tylko słuchaj. Słuchać warto. Chciałem zdobyć rusztowanie, lecz skończyłem tak za żartą, że przez nas... Hajduka, hajduka, ma krucz, krucz, jak się zwinę, jak Bóg chwycę za tą brydę. Dalej żwawo, błynka z niej, jak chce pani w obumurce. Ile razy się obrócę, po 10 ich na ziemi. Kogo czarta! Ha, podziwienia rzecz jest warta, że ująłem z sobą jeńca. Teraz panie czekam mniej. Co? Komisarza pana Miliczka w jasem wziąłem. A to po co? Jakim czołem? Ja zabieram, co się zdasz. Naszej cwogi ruszę sobie. I uwiarą swego pana, że jak w jakim bądź sposobie nie zaczerka będzie taka, to mu taką fintę zrobię, że nim ruszy koło okiem, wytnie kosma pod obokiem! Masz się wydać! Szybkim krokiem! Poświęć się tu przy jej sprawie. Walcz jak Ani, radź jak Kato. Poza stroszą twojej sprawie i sto czarków dadzą za to. Przebacz, panie, smutny biele, które wyrzec się ośmiele. Jesteś gniewny na sąsiada, ci czasem na zawadzie. Czasem zawsze! Odpowiada. Niech nie słyszę o tym gaczu! Czy nie byłoby sposobu ustąpiwszy ze stron obu? Zapomniawszy przeszłe szkody, do sąsiedzkiej wrócić zgody? Ja! Z nim zgodzę! Wczudy słońce w miejscu staje, wczudy w morzu wyschnie woda nie tu nasz! To nie zgoda. Ja dzisiaj umysł niespokojny. Za których to sąd wyrzeka? Od powietrza ognia wojny. Do tego od człowieka, który wszystkim nisko kłania, niech nas zawsze Bóg obrania! Lepiej nisko niż nic wcale. Wcale! Ale... Nie ma ale! Nie bój panie mieć na ziemi. Bronię! Do 100 000! I niech o nim nie wiem więcej! To się obok! Patrzą panie, jakem szlachcic, co to stanie? Cóż, paniczu, będzie z nami? Ha, zostanę tu, w niewoli. Brałem jeńców tysiącami, co zawieśli od mej woli, bo lat 10 toczył boje, wysielały krwawe zdroje. Ale tego być nie może, zbyt to szczytne dla nas wzory. Dziś utarczka jest igraszką, a twa wolność będzie klaszką. Ja w niewoli tu zostanę. Prawo wstrzymać jest mi dane, ale zawsze był wspaniały. Za ten okup mały. Ja w niewoli zostać muszę! Znaj więc wielką moją duszę! Jesteś wolny, idź do diaska! A za wolność daj co łaska! Ja zostanę tu w niewoli! Ale cześnik nie pozwoli! To mnie ujął, nie trzyma! Ale bratku, sensu nie ma! Nie daj grosza, idź sobie! Daj po kroku stąd nie zrobię! Idź, bo gotów być bronił! A ja tylko własnej dłoni! Co za człowiek u kaduka? Samo chcący go zaszuka i mnie jeszcze go nagoni! No bratku, co to? Brzęknij tylko. Złoto? Złoto! Będzie twoim. Ale darmo nikt nie daje. Będzie to prawda. Cóż wypada bym zrobił? Kocham Klarę. Otóż macie. I chcę zostać tu, przy Klarze. To źle! Czy źle? Niekoniecznie, ale wcześniej w tym zamiarze będzie pewnie działał sprzecznie. Ale niechaj nie wie. A jak się dowie? No, niech nie przyjmie. Trudno będzie. Tu, początek. Koniec w głowie. No, jak wcześniej na mnie wszędzie? A nic nie znaczy. Ba, jak komu? I dla Klary, komisarza. Jestem Wacław. Co? Cyklejenta! W tym domu wasz mąż obóz nas naraża! Obaj idzie na praszczęta! Brzęczy pięknie! Nie jest zadane.
jeśli w służbie tu zostanę. Ha! Spróbuję! Później nieco. Lecz pamiętaj, że z mej wieży szybko kulki nad mną lecą. Z wiatrówki papki leży, gdyby zdradzić chęć dojęła. Skryty to tego dzieła tak postąpi, jak należy. Nie zważając na przemówkę, ale patrz, jak mnie kochasz jeszcze dzisiaj, spal wiatrówkę. Nie trać czasu. Idę! Idę! Coraz bardziej lezę w bidę. W moim miejscu mam rywala. Przykro z bliska dożej zdala. Tamten zamknie, ten zastrzeli. A podajcie mi apli wzięli. A sakiewka? Zostać może. W rzeczy samej? A nie inaczej. Co wyrabiasz? Mój Boże, trzeba by mi być w rozpaczy, żebym tylko ciosy miała. Przystało, co się dzieje? Jeszcze mi się w oczy śmieje. Ja wiem wszystko, bo usłuchała, chcesz to zostać. Cóż tym złego? Miej rozsądek. Nie patrz, przepaść moja droga, tu do serca, na tej stronie. Tylko zniknie każda szkoda, gdy w miłości zrobi koniec. Zostań zatem w imię Boże. Masz ode mnie pozwolenie? Twoje, Klaro, nie pomoże. Lubo również z życiem cenię. I do stryja trafimy może, a to wolą pod stoliny. Bo wiedz, iż w tej właśnie chwili miłość sobie oświadczyli. Ona skromna, raczka z piekła, ale rączkę mu przyrzekła. Ująć ci ją łatwo będzie, pochlebiając w każdym względzie. Chwal bez miary, rozum, cnoty, piękność, kształtność jej osoby. A czym zechcesz w naszym domu? I zostaniesz jeszcze doby. Z komisarza na pisarza. Zły coś pozór stąd wynika. Ależ w sumie wszak się zważa honor służby uczestnika. Biegnę, powiem pod stolinie, że ktoś z prośbą tu ją czeka. Miej nadzieję, złe przeminie, chwila szczęścia niedaleka. Przed godziną strwokiem gleje. Za godzinę wzorem męstwa. To nie widzi podobieństwa. To ma więcej niż nadzieję. O, budzi piękna, luba droga. Twe radości, twoje żale, to jeziora lekkie fale. Jedna drugą ciągle ściga, ta się schyla, ta się dźwiga. Ale zawsze w blasku słońca, zawsze czysta i bez końca. A my, dumni, władcy świata, mimo siebie pochwyceni, za tym cieniem, co ulata. Całe życie, z chwili w chwilę, przepędzam, jak motyle. Gdzież suplikant? Tu, bez matki. Ty, młodzianie? Zbyt się niewinny może stanie, iż tak? Śmiało, wzrok unosi. Odejdę! Sonno! Masła! Ty będziesz jesteś pod stoliną! Bo nie wiedziałem, że... Przecież godziną, co tu mówię, z jakiej roli? Nie wiedziałem, żeś, że pod stoli czepie rysiński mój mąż trzeci. Niech nad duszą Bóg mu świeci, zaślubiwszy mnie na wiosnę, już w jesieni leżał w grobie. Tak, tak, przypominam sobie. Oddał ducha na memorię. Oddał. Tak, tak, oddał. Pewnie. Zapłakałam zrazu rzewnie. I mieć męża mocno boli. Wtedy smutek w czasie tonie. Więc utonął pan pod stolicą. A któż powiada? Nie powiada. Dobrze, zatem odejść muszę. Co on myśli, co on gada? Ty szalejesz na mą duszę. A, być może. Ej, cię zamknę. Ja cię zwiążę, drogi książę. Tak, nie mów już tego słowa. Patrz, jak wtedy całe płonę za studenckie przewinienia. Ni tytułu, ni imienia. Wacław dalej nie zachowa. Bo te były... Cóż? Zmyślone. Wszystko? Wszystko. Co do joty. I nie księciem? Ani trochę. Tu za to. Myśli płoche, szału młodości, chęć pustoty. Jednym słowem coś bez celu, jak to każde głupstwo prawie. Ależ miłość trwa, Wacławie. Siedźże teraz w wilczym dole. Ten rumieniec na twym czole jak tłumaczyć? Nie czekałam. Całej Litwie cię szukałam. Lecz o księciu Radosławie nigdy nie wiedział. Nie mógł wiedzieć. Byłem młody. Byłem młody, ale biegły w swojej sztuce. Tego nie wiem. Są
dowody. A to jakie? Twoja zdrada. Gdybym się zmienił, to być może. Trudno kochać nieustannie. Lecz gdy karcić mnie wypada, czy przystoi zmiennej Annie? Nie szukałaś zbyt daleko. Nie czekałaś czas zbyt długi. Pod stolem spadło wieko, już ci cześnik na usługi. A jak cześnik dzisiaj ziemnie, jutro prędzej pewnie będzie. Ja wyrzutów ci nie robię. Owszem, owszem, szczęść wam Boże. Lecz co czynić wolno tobie, niechże każdy czyni może. Gdym więc zmieniał moje czucia, szedłem tylko w twoje ślady. I zdradzaliśmy oboje. Lub też wcale nie ma zdrady. Jestem wdową, mój Wacławie. Ja żonaty jestem. Prawie. Któż ty jesteś, ty zbyt znany? Wacław milczy. Zabłąkany. Jestem tylko wskroś przejęta. W oczach ciemno, serce bije. Jak cię prześlik tu nakryje. Jak rywala poznać tobie. Nie znajdzie go już we mnie. Zabieraj się daremnie. Wszak błagałeś pod stoliny, by do ciebie wyjść raczyła. Czego żądasz? Niechaj zginę, jeśli sam wiem. Bywaj zdrowa. Zawsze jeszcze dawna głowa stój. Nie odchodź. Ale papki nie wziąłeś, wziąłeś mnie w niewolę. Kochanyś był jedynie. Sto książąt ciebie wolę. Dobrych komnat choć w ukryciu. Tam bezpieczny będziesz, bo będzie bronił moje życie. Bo z obrony szuka chluby. Cóż to jest? Nisiwa! Czegoż żąda? Co powiedzieć? Dobrze, idzie już zmiętrzy. Nie powinnam może wiedzieć. O, dlaczego? Wielkiej wagi jest interes jegomości. Działać trudno bez rozwagi. Zatem proszę, nie mów słowa, że o jego wierzchowności. Później całą rzecz wyłuszczę. Ja odejdę. Ja nie puszczę. Proszę z sobą, waszmość pana. Jego sprawa zawikłana. Muszę przejrzeć dokumenta. A Klarunia niech pamięta nie powiadać nic nikomu. Nikt się w tym nie dowie domu. Bo nad miarę nam zaszkodzi. Później powiem, o co chodzi. Śmieszniejszego cóż być może, jak gdy zwodzić te zwiedziony. Ach, jak Wacław w swej pokorze znam się wzywać jej obrony. Ledwie śmiech wstrzymała. Ale hola, hola panno, do triumfu nie masz prawa. Choć początek dobry miała, nie wygrana przez to sprawa. Jak prezerny Arabii, złotosiejny wzrok febony, mnie się z chwarem śmierdzili, aż na poni białej głowy. A zebrana na błękicie, błodorodna kropla rosy, daje zwiędłe nowe życie i unosi pod niebiosy. Równowładna, równoczynna, prezencja twoja miła, starsianką miodopłynna, dla twojego sługi była. Jużem bliski był zwiędnieniu, gdy te oko wszystko zmienia, oby kiedyś dały bogi, abym niosąc odwet drogi, nim czas rzaśnie jej machnie kosą, był twym żarem, był twą rosą. Równie z rytmu jak z oręża, tak sławnego dostać męża jest zaszczytem białogłowy. No ale każdy dziś młodzieniec, miłosnymi czczyni słowy, zwykł przeplatać ślubny wieniec. Trudno zawsze dawać wiarę. Cóż nie wierzyć, wielkie nieba, że się kocha piękną Klarę? Czyliż przysiąg na to trzeba? Że się kocha, nie potrzeba, a że zawsze równie będzie i przysięga nic nie znaczy. Ach, na serce mego grzędzie, niech twe ziarnko bujać raczy, a zadatek ten twój mam, puści korzeń, wycz to trwały. W dawnych czasach rycerz prawy lub ozdobią wieńcem sławy, lub ostaciał krwawe boje, nim oświadczył miłość swoje. Ku czci drogiej swej kochanki w turniejowe wjeżdżał szranki. Tam na kopię dzielnie gonił, po 10 stadał z koni i dopiero gdy się skłonił wziąć nagrodę z lubej dłoni, był łatwo, aby sercu miła kochać mu się pozwoliła, by mu wolno pod jej barwą kruszyć kopię, miecze ścierać, dla niej tylko żyć, umierać. Z tego stronu i z tej broni bardzo mego znać piastuna, co rycerski zbieg pogoni od bieguna do bieguna. Oby moja rytmica, światu groźne to żelazo, krwią jak kąpka na pędźniałe, przemówiła choć tą razą wam na wiarę, mnie na chwałę. Czy na górze krótka wieś, gdzie działanie bór brzemię,
gdzie magnety powstrywały, gdzie skupienie pik i żabli, tam był Patki, lec zuchwały, strzelec boski, rewacz diabli. Niechże krzykli śmierć do koła, tu niewinny bardą woła, tu, a nie tu. Dziewica ręce łamie, matka płacze, dzieci chwili, ale spała na moje ramię. Ci, co żyli, już nie żyli. Przepacz, zapał zgrozotchwały rycerskiego uniesienia, ale widzisz, dość mam słaby. Brat jego jest pozwolenia, by fortunny stanął wszędzie, których celem Klara będzie. Więc zazwalam. Przybliż. Ola, teraz lata próby w nich do wody posłuszeństwa, wytrwałości i śmiałości. O królowo przepiękności, ornamencie człowieczeństwa, powiedz, w ogień skocz papkinie, a twój papkin w ogniu zginie. Nie, tak zrobię, weź oddanie. Klej od rycerskiego stanu własnowolnia nie zostanie. Lecz powtarzam ważność panu, posłuszeństwa, wytrwałości i śmiałości żądam próby. W każdej znajdę pochluby. Posłuszeństwa chcąc dać miarę, milczeć trzeba 6 miesięcy. Nic nie gada. Tak, nic więcej. Wytrwałości zaś dam wiarę, gdy o chlebie i o wodzie. Proszę Bóg, jest długo. Robi dni 6. Jestem w grobie, ale za to pojęć długo. Zaś śmiałości w tym sposobie da mi dowód, kto dać zechce. Oddalonej stąd krainie jadowity potwór słynie. Najmężniejszym trwogą bywa. Krokodylem się nazywa. Niech go schwyci i przystawi, moje oko nim zapadł. Bo mi ciekawa jest nad miarę widzieć żywą tę poczwarę. To jest wolą niewzruszoną. A kto spełni, co ja każę, ten powiedzie przed ołtarze. Tego tylko będę żoną. Krokodyla! Tylko tyle! Co za koncept duka-duka? Panną w głowie krokodyle, bo dziś każda zgrozy szuka. To dziś piękne, modne, ładne, co zabójcze, co szkaradne. Dawniej młoda panieneczka rzekła swemu kochankowi: daj mi luby kanareczka. A dziś każda swemu powi: jeśli nie chcesz mojej zguby, krokodyla daj mi luby. Po zmilczeniu wszystko praszka. Straże przy mnie nie postawi. Ale potwór nie igraszka. Czapnie babki go przystawi. A co? Nic. Masz i milisz. Bo wiesz. Wiem. Nic nie wiem. Czy zostaje, czy odchodzi? Za co daje? Nie wiem wcale. Wiem, że złoto. Wiem, że dają zdrowi ładnie. Ale nie wiem od cześnika, czy mi na kark co nie spadnie. Wiem, jak zdradzę załotnika, to z wiatrówki dmuchnąć gotów. Ale nie wiem wcale, czy na koniec tych obrotów od cześnika łeb ocalę. Wiem i nie wiem. Sprawa diabla. Tutaj kulka, a tu szabla. Jednak słusznie rzekł pan Bennet. Datus qui. Bennet. Winszuj wasz mi sukcesu. Dzisiaj moje z rękowiny już finalnie, bez regresu słową dostał pod stoliny. Wiem, jak to ci przyszło drogo, płacisz moją to robotą. O, Raścino, patrzcie no go, mnie się waszeć pytaj o to. Tak mi się tam dobrą chwilę nawinęła. Znaby nie minę, dała zezek. Ust taki, żem posunął w kopy. Czaki. No dalej, seregiele. I tak, i siak. Tędy, siędy i owędy. A ja sobie coraz bliżej. Wśród chyko, wśród gawędy. Bliżej, bliżej. Co? Nagle. Ach, zrobiło to wstydnie wieście. Jak alkiermes wskroś spłonęła. Mnie konfuzja ogarnęła. I tak, biorąc za pas nogi, chciałem drapnąć za 3 kroki. Wtedy ona, mociu panie, zawołała: stój, Macieju, niech się wola twoja stanie, ja przyjmę ją w pokorze, masz ten pierścień. Szczęść nam Boże, dać go kaci wielka sztuka. Wielka sztuka, bo abyś zawsze w niebie skory, jakieś by to były spory, gdybym nie miał krwi zimniejszej.
ale mów mu o ważniejszej teraz rzeczy. Jaka gracja? Ów młodzieniec od rejenta, co mnie długo popamięta, bardzo prosić się nie może przy waszmości zostać w dworze. Zdolny, zwinny, dobry będzie. Cóż z tego mówią wszędzie, że za kołnierz nie wyleje? Nie wyleje, czy wyleje, od miejsca nie zakrzepi. Bo nie będę z ziemi zbierał, co Milczkowi z nosa spadnie. Chyba, żeby się opierał. Chciał zatrzymać samowładnie. Wtedy przyjdę, na przekorę. Będziesz mógł to poznać snadnie, bo imprezę inną biorę za dzisiejszą mądrość. Bagole. A że w murze gdzieś tam dziura gotów pieniać mnie, szlachciura. Więc krzyżową skończy swoje. Pójdziesz wezwać. No ciumpanie, kilka kwartał niech mi stanie. U szokowców, w czarnym lesie. Jak mu uznę jedno ukołacze i z drugim się. Wyjesz się, ale lepiej pisać. A broń Boże, tam objaśnień, tam namowy, tam potrzeba najmniej głowy. Muszę przyznać się waszmości, od ostatniej mojej słabości tak zgłupiałem. To być może. Zatem wykręt nie pomoże. Miej człowieku, Boga w duszy, nie wysyłaj niego raka. Nie mów, weźesz muszy mnie tam czeka hańba jaka. Przecież mówił dzisiaj rano, gotów odwróć, zabić skrycie. Skrycie? Nie, na boskim świecie. Ale tam co tam? Tak ci przecie mnie pod nosem, rubanie ród. Ja diabeł nie śpi. Pała nudnie. A nóż by mnie... A niech spróbuje. A taką bym mu kurtę skroił. Diabeś mi tam po tej kurcie, ja zapiętaczysz na furcie. Wiesz co, babciu? Strasznie wątpię. A w kieszonkę grubo padnie. Nie słyszałem! Po prawdzie! Daj mi to w tym
Łakówki do łakówki! No, no, dosyć tego będzie. Świadków na to znajdę wszędzie. Nie ma świadków na tym świecie. Teraz chodźcie. Znakiem krzyża podpiszecie. A cześniczek z żółki będzie. Cześnik wszystko będzie płakał. Chodźcie z drogą, chodźcie, chodźcie z drogą, chodźcie z drogą. Czas przychodzisz, drogi synu. Pomówimy słówek parę. Nie z jednego twego czynu niezachwianą wziąłem wiarę. I wstępując w moje ślady, pobożności prosisz drogi. Łaski ojca, dobrodzieja, aż nieczęsty dowód drogi. Tobie jedna ma nadzieja, w końcu zresztą jej drogi. Syna z ojcem chcą podzielić, tą tym smutkiem bym weselić. Złego ducha tną mamiwa, tej młodości starym siłą. Nie rozumiem. Nie rozumiesz? Starościanka. Cna dziewica, tę ubóstwiać. Skrycie, nie wiesz. Jeśli była tajemnica, to dlatego, że chciał do jego sąsiedzkiej schłonić zgody. Nie! Szczęśnikiem! O mój Boże, któż jej bardziej kładnić Boże, niż ja, Boże, kogo Boże. Zezwól z matem, a bym z klarą? Być nie może, żadną miarą. Szczęśnik burda! Ależ cóż klara temu winna, iż czasami stryj szalony. A czy winna, czy nie winna, innej właśnie trzeba żonka. I zeleńko, będzie inna. Ach, mój ojcze, wyrok zrobi! Nieodmienny syn to zrobi. I ja ją kocham! Nie przeżyję rozłączenia! Tam proszę! Co rozpuści, złączyć trzeba. Niech się będzie ona mówiła. Ale teraz moje zdanie. Podstolina. Do kłamku, ta wybrana, ta jedyna. Zapytałem ją w tej wierze, a jeżeli Bóg dozwoli, przyjmie rękę mego syna. Lecz nie przyjmie syn jej ręki. Syn posłuszny Bogu dzięki. Intercyzę przyłączyłem, gdzie wyraźnie określiłem, która zerwać zechce strona, ta zapłaci 100 000! Ojcze! Synu! Ostre noże dobisz w sercu syna twego! Nie ma złego. Dobre. Ja z rozpaczy oszaleję. Patrz, ja płaczę. Ani spora, cnota syn nie zbudował, jest to ziarno, które się... Jeszcze diableś, młoda głowa. Ale Cześnik, gdy postrzeże, iż na dudka wystrychnięty, może. Strach mnie bierze, a pod lekcją będzie pchnięty. Niech się dzieje, wola nieba, z nią się zawsze zgadzać trzeba. Wolno wstąpić? Bardzo proszę. Pana domu i rejenta, godny tej osobie, chluba wielka, niepojęta, spada na mnie w tejże dobie, jak nie mylnie pewnie wnoszę. Sługa uniżony, czy tak wolno mi się spytać, kogo zaszczyt wprowadz witać? Spokojna stołeczność, szlachciunka z każdym słowem daje nucza. Niepotrzebne miałem względy. Jestem papin! Jak uważam, skończę wszystko bez pomocy. Jestem papin! Lew północy! Lotmistrz sławny i galaner! Jednym słowem, krótko mówiąc, kula ziemska zna papkina! No, teraz praw tutaj Lenina! Memo sapiens misi papies. Brat szlachcic, dużym potrzeb po zleceniu od Cześnika. Może sobie udrę łyka? Dziękuś! Dereś! Nadto śmiało. Istna lura, panie bracie! Co lepszego to nie macie?
Przybacz, waszmość, lecz nie stało. Kwaśne! Mętne na pojęcie, no! Nie stalura, moje rejencie! Cierpliwości większe, zwiedź piwnice wszystkie moje! Gdzie spół świata masz napoje? Gdzie stołeś jak stoi rzędem? Jeśli znajdziesz co takiego, dam ci, bratku, konia z rzędem. Pozwól spytać, panie drogi, gdyż nieznana mi przyczyna, co witelne moje drogi marsowego wiedzie syna? Co? Chcesz wiedzieć? Proszę o to. Więc najedni! Więc jedz, no to! Z strony jaśnie wielmożnego cześnika raptu siedzicza, co go ranku dzisiejszego swych sługalców zbrośka dzicza, godna jednak pryncypała, niech tam klata śmiała! Dobrze, waszmość trochę ciszy, jego sługa dobrze słyszy. Mówię zawsze po duch woli. Ależ do mnie głowa boli. Że tam komu w uszach styka, albo że tam czyj łeb kory, przez to nigdy w pismowika nie odmieniam głos z ten tory! Ależ moja mam film, każę oknem cię wyrzucić, a tam dobry kawał z góry. O, nie trzeba! Jest tam góry! Ha! Niech się pani trudzi. Pan jak z piórko stąd wyjedzie. Czeka cztery pan za drzwiami. Ależ na to, co sąsiedzie tej parady między nami! Teraz słucham waszmość pana. Bardzo proszę. Bardzo proszę! Jesteś trochę nadzorzywy. Nie wiedziałem, Bóg mi świadkiem, że tak bardzo masz słuch tkliwy. Przestrzeż proszę, gdy przypadkiem jakie słówko głośniej powiem. Czy się prędko rzeczy dowiem? Zaraz. Czy głośniej? Cześnik prosi, to jest raczej cześnik nosi, żeby skończyć w jednej chwili kontrowersję, o co zrobili. Dobrze mówię? Co zrobili? Kontrowersją jakże znalazł, że tak to jest, że sprzyja... Proszę, język cały w kropkę zmija! Ja nie jestem w moim stanie. Wasz mość prawisz zbyt za miło. Bo to, potem wybacz, panie, wino trochę mocne było! A nie jestem zbyt wymowny! Jednym słowem, dobry sąsiad czego żąda? Lecz się poseł trochę boi. Bądź serdejko bez obawy. Więc cześnika prośba niesie, abyś masz pośrednika kwarta uciekał w czarnym lesie samą z szagą do rozprawy. Tę listownię mu udzielę, ale jakżeż to się zgadza? Wszak ci jutro ma wesele. Tam to tego nie przeszkadza. Brawo, pierścień, półdnia szabla, wieczór kielik w nocy! Ciszę proszę! Prawda, cicho! Cicho zatem jego grzeczną prośbę wnoszę i dołączam swoją własną odpowiedź krótką i jasną. Tę listownię mu udzielę. Dobrze, dobrze. Tak jutro ma wesele. Dzielić może. Niechże mi tutaj wolno będzie, na tej litej mojej grzędzie, do malutkich, to na źródle
jako sługa i powinnika. Co ja słyszę? Załukata zmuchnął żonę Cześnikowi z nią swego syna swata. Wszakże Cześnik jak się dowie, jak szczupaka go rozpłata. Nie myśl jednak, mój rejencie, że to z gustu dla odmiany wzięłam inne przedsięwzięcie. Syn twój, Wacław, o był mi znany, bardzo znany. Jednym słowem, na cóż mam się kryć w tej mierze, był kochany, kochał szczerze. Tędy droga! Cóż to znaczy, babkin tu? Tak, babkin czeka, aż go Hanna zoczy, czy raczej? Wasz mąż cierpisz tego człowieka? Weź mu za oczu! Idę! Czekaj, wasze. On to zdradzał swą wymową mnie, zbyt słabej mnie kobiecie opłakane wyrwał słowo. Ja? I gdyby nie ta zmiana, szłabym biedna w moc tyrana. Dzień feralny. Pola nieba, z nią się zawsze zgadzać trzeba. Ale teraz burza. Jeśli Cześnik nie wie jeszcze o niechlubnej zaszłej zmianie, lubo piśnie z tym umieszczę. Dobrze będzie, gdy z tej stronie babkin weźmie zapewnienie i napisze odpowiedź osobiście. Chcę mnie zgubić oczywiście. Daj mu pani swe zlecenie, a ja skreślę sługę pani. Mam dać miarę, gdzie sumienie? Cicho z ważki, trzęs mury czartej słyszy. Ach, co robisz pod stoją? Z tej przyczyny wszyscy zginą. Czyli Cześnik nie z nami? On nie zniesie tego stronu. On pochodnią iż razem śmierć wyrzuci wasze ściany. Król zostawi z tego domu. Bój się Boga, chodźmy razem. Ach, ty nie wiesz, gdzieś przybyła. W jakiej strasznej jesteś stoni. Gdyby nie w tej dłoni, rytmizy groźna siła już by. Niech Bóg nas broni. Dalej we drzwi na wschody. Wolna droga. Niekoniecznie. Stoi. Lecz weź wszudy pożegnanie dla Cześnika. Kłanij mu się bardzo grzecznie. Powiedz oraz, jak mam duszę zbyt boleśnie. Żal krzenika, że się tak z nim rozstać muszę. Niech porywczo mnie nie gani. Pani Haruki, moja pani tego ode mnie nie usłyszy. Ciszej z łaski. Prawda? Ciszej. Oto jest list do sąsiada. Pan basata diable śliska? Żegnam. Babki nóżki śliska. Za pięć dzieci składa. Nie ma za co. No i owszem. Sługa, sługa uniżony. Proszę wrócić. Nie wypada. Suplikuję. Tylko córkę. Nie pozwolę. Mam tę wskazać drogę. Śliska nóżki trafić mogę. Wziąć pod ręce nie bez laski. Ciemne. Śliska nóżki, żeby te łaski. A! Po trzy razy, że na jutro ja, pan młody, na weselne. Proszę goty. No, rozumiem. Ruszaj z Bogiem. No, perełka! Aż mi jutro nie zagąbaj do blaszanki, bo bym właśnie przybiegł, grzanki. Jutro pokaż sztukę światu, nie żałować cynamonu i muszkatu i wszelkiego aromatu. Niechże będzie jak należy. Masz do ryby szafran świeży i bakali po dostatku. Niechże będzie dobrze, bratku. Jakaś cyfra! Jaśnie, panie! Na pośrodku stołu stanie! My? Maciej! Hanna!
W górze serca, w dole miła. A z koncertem wszystko przejdzie. Jaśnie, panie! Dobrze będzie! No. Rejent siedzi jak lis w jamie, skąd wykurzyć ciężka praca. Lecz wyciągnie moje ranie, jeśli jakie mocił panie korowody robić zechce. Ba, bo kto bądź nie uroku z jaśnie panem szranki stanie, tego wcześnie choć w nos łechce. Łechce! Pani Barska! Pod słoninem, pod harcami, z wernisowym łomazami dobrze mi się wysłużyła. Inna to też sprawa była. Tęga! Głównia mocium, panie! Lecz ten meszek, przecież wolę. Tośnika! Jakby wrosła, niejednego na posła wykrzesała z kandydata. Niejednemu! Promemoria gdzieś przy uchu napisała, jak się wznosi. Jak nie błyśnie, oddaj się Bogu jak świśnie. O! Jesteś trzecie! Z suchym gardłem. Pozwól kapkę. Toż mu pierwszy w nos natarłem, aż mu róz na przypięcie. Patrz, to teraz pływać będzie. Lecz ten rejent, sztuczka żwawa i szatańska przy tym postać, Pomal, żebym nie musiał, ale się nigdy z pochem dostać. Lecz się bałem, mówiąc szczerze, bo jak zwolą hanoje ramię, czarpią tylko zdzierży w mierze. A żeć kłamiesz! Mocni, panie. Lecz cóż, rejent, będziesz jedzieć? Przyjął grzecznie, prosił siedzieć. Dodał wina. Co? Zieleniaka. A, otruł będzie. Ale nie! Ale? I co dalej? Co tu mówisz? Z tą niecnotą nie ma żartu, Borciu, pali. Nie bez tego coś tu pali. Lecz cóż, rejent? Co? Dowiem się? Głuchomiany? A. Zrysku się to wie. Podstolina. Nam skrewiła. Do rejenta. Zabłądziła. Do rejenta. I chce pójść. Zobacz, mama. I tyś milczał ci, bo przeklęta? Ale krótka będzie sprawa. O płci zdradna. Czci nie warto, byś była jak ta karta w moim ręku tutaj cała. Pyszna by się miała. Utarłem cię w krok z kratesem. Ale czasu nie chcę tracić. Do weselnej sarabandy muszę skrzypka im zapłacić. Niech im zagra, a od ucha, aż się rejent w kółko zwinie. Pozna szlachcic po festynie, jak się wkaże panu Bucha. Hej! Hej! Dziury! Hej! Dworzanie! Dalej za mną! Maciam! Oj, wiecie, ach, to wino, takie mędy, o zbrodniarzu przeklęty, taką piękną niszczysz różę. Ach, dyndaciu, sny człowiecze, ach, powiedzcie, czy być może? Co być może? Że ta żmija, ten wrejenta, czas zielony dziś trucizną mnie zabija. Ej, gdzie znowu? Nie wierzycie? To by się tam i łakomił na waszmości nędzne życie. Nic nie będzie zatem złego? Ej, nie. A prześnik mówił przecie.
To znowu co innego. Jaśnie panu, wszystko w świecie takie znane jakby kon. Mój paniczu w własnym domu otruł. Proszę, co za psota. Jakaś wasza kerstrada, robić to, co wypada. A księdza posłać trzeba. Proszę, proszę, koniec nowa. Umrzeć, umrzeć. Wielkie nieba, lecz gdzieś była moja głowa. Gwiazdu beczta, mieszam z błotem. On traktament miał dać potem. I ten pośpiech, jego wielki, z jakim sięgnął do butelki, z jakim nalał lampkę całą, jeszcze z ziemi było mało. Tak połknąłem, mam truciznę, już się z tego nie wyśmiję. Więc zostawię swój łoże, potem kupię wieczne łoże, potem pogrzeb swój za płacę, potem niech mi skarpi pacę. Ola, ola! Niech tak zrobię. Wszystko to są zbytła, pańki. Leczą zemstę przy sposobie, ale trzeba zażyć, zmańki. Byłem syna dostał na klatkę. Mam dla niego lepszą klatkę. Ja tatunkiem cię nie straszę. O ten, puszek wasze. Ja testament teraz piszę! Niechże o tym już nie słyszę, bo do szczupków! Odwiesz karze! Czy tak? Zaraz legat zdarzę! Szalaj wasz tu! Maczaj pióro! Będziesz pisał po mym słowie. Stawiam tytle niezbyt skoro. Właśnie babskiej trzeba ręki. Krzyciec zakład. Gaszka słowie do przodu. Bogu dzięki. Tylko, że to... Tak, teraz właśnie pisać trzeba, jakby... Klara... do Wacława. O! Co o? Ależ jaśnie, panie, wszak to despekt dla niej. Co się wasze żonę pyta? Maczaj pióro, pisz i chwita. Tylko, że to ono się panie, żeby udać trzeba sztuki, nowe krewnie, panie luki, to... Miłosne świegodanie. Jak się zacząć? Chodźcie, moi panie. Synem, afektem, ulubiony. Jak od żony. A tu trzeba pół, ćwierć słowa. Ni tak, ni siak, niby oba. A chciałabym, a boję się. No, już jedź. Na tym sztuka. Zresztą właśnie w tym nauka. Pisz masz tam. Zaraz. Bardzo proszę. Co to jest? Co? By duże, akapite, jaśnie panie. Kreska, gdzie ta brzusza? Jeden w spodzie, drugi w górze. Co za czarci? Czyko! Tak, bo... To pomysł mi może zgadnąć. No, no. Pisz, bacz. A dokładnie. Bardzo proszę. Emocją, panie, me wezwanie. Emocją, panie, wziąć w sposobie. Jako ufność ku osobie. Emocją, panie. Ważność pana, która lubo mało znana. O, która lubo mało znana. Co to jest? Ty, jaśnie panie, lecz w literę go przerobię. Jak mi jeszcze kropla skapie, to cię czepnę tak po łodzie, że proformę wspomnisz sobie. Czytaj nas! Jak tam było? No. Bardzo
proszę, mąciu panie, mąciu panie, wezwanie, mąciu panie. Niech to tarki wyszedł za pokusą uzdrowicą! Mąciu panie, syn ma opisze! Jaśnie pana własne słowo! Milczasz, przepisz to, dedowo, mąciu panie, opuszczęcie! Kawałków trudno będzie. Wiesz, powiadam! Mózgu pełnie zaczniesz. Siadaj! Siadaj, mówię! Siadam! I powtarzam. Bardzo proszę, Mociu. Moc? Co? Cóż masz taki? Z tym chyba sobie nie mogę. Trzeba zrobić to inaczej. Nawet lepiej będzie może, kiedy wyszle go im pan chory. Z ustną prośbą. Tak. Tak, chory. Słuchaj. Idź mi. Ale... Rejentowicz od nikogo nie jest u mnie znany wcale. Wszyscy go tu poznać mogą. Szampił rano. Co? Uf, młody. Komisarzem, co się mielił? Nie inaczej. No, szkody. W me komnaty ćwiknie wkrada, a ten milczy, nie powiada. Abym milczał, dał to złoto. O dla Boga, ty nie cnoto. Kto już na pół w grobie stoi, tego gniewu się nie boi. Milcz, że wasze! Cóż ten kruszec w takiej porze? Któż to cenik? Na cóż mi się przydać może? Chyba tylko do kieszeni. Cicho! Cicho! Bez hałasu! Ale ja wiem szlachcic sprawy. Zdasz mi poczet z twojej sprawy. Maszek, idź mi, wypraw róż. Niech do Wilczka w kraść się ustanie. Niech młodemu panicowi Pasławowi, no wiesz, powiem, że go prosi pan na klat, aby nie mówiąc nic nikomu, zechciał na chwilę przyjść. No, rozumiesz. Sam tymczasem zwin się z czerwem. Kilku ludzi umyłą postaw w krzak. Jeno gaszek za granicą. Łapes, zapes, jego szysą. A pójść nie chce? Związać głową. Ależ despekt, jaśnie panie, tak postąpić jakby ściurą. Wasze byłeś, jesteś rurą. Jak rozkażę, macie stanie? Cześniku! Jako świadek! Idź do kata! Idź do kata! Wdzięczność ludzi, wielkość świata. Każdy siebie ma na względzie, a drugiego za narzędzie. Póki dobre, cacko, złoto, jak zepsute, ruszaj w błoto. O, mych myśli, ty bogini, o jedyna litościwa. Pasmo życia ja tu przerywa, ale serce jakby w skrzyni, miłość w tobie zawsze kryje. Cóż się stało? Już wierzę je, bym przywiózł krokodyla, bym zyskał twoją rękę, lecz ostatnia przyszła chwila, dziś rycerską kończę mękę. Stracił zmysły do ostatka. Ten testament wręczę tobie, racz posłuchać go jak matka i zapłakać na mym grobie. Będąc zupełnie zdrów na ciele i umyśle, ale nie mogąc wiedzieć, kiedy umrę, oczywiście. Bo jestem otruty przez rejenta Milczka w lampce wina. W lampce wina! Robię ten testament, czyli ostatnie rozporządzenie mojego ruchomego i nieruchomego majątku. Nieruchomym rozporządzać nie mogę, bo żadnego nie ma. Ruchomości zaś tak rozdaję. Hej, którą zawsze kochał, czcił, szanował i ubóstwiał. Jaśnie wielmożnej klarze Raptusiewiczu mnie, z
starościance Zakroczyńskiej daruję angielską gitarę i rzadką kolekcję motyli. Będą tu teraz w zastawie. Artemizę! Cześnikowi dać ją chciałem, ale teraz przemazałem. Artemizę dostanie najdzielniejszy rycerz w Europie, pod warunkiem, aby pomnik postawił na mym grobie. Z resztą ruchomości chcę być pochowany. Jaśnie wielmożnego cześnika, zaś i jaśnie wielmożną starościankę, jako egzekutorów tego testamentu, suplikuję, aby moje wszystkie długi, jakie się tylko pokażą, nie płacili. Gdy chcę przez to braciom moim różnego stanu i wyznania zostawić pamiątkę po sobie. Józef Papki. Józef Papki, nikogo, na tytuły miejsca nie ma. Weź i tu, co tu wyryto, niech ta pamięć wiecznie trzyma. Klaro, klaro, co się dzieje? Rozma ściga nas zbyt srogo. Wszystkie drogi mam nadzieję w jednej chwili przepaść mogą. Mów ostrożnie. Zapłacone. Podstolina, wasz mąż, bo planuj ten niewzruszony. Ją zaś lubić mnie przymusza. Przebóg! A ta podła dusza, bez litości i bez sromu, nie zważając me wyznania, jego woli ugotwania. Ach, Wacławie, nie mam władzy mówić, radzić tu w potrzebie, bo druchleje tu o ciebie, a ty nie znasz tego stryja, której krości nie zna granic. Nie lękaj się nade mnie, komisarza wszak zna we mnie. O, komisarz teraz na nic. Więc zdradziłeś. Powiedziałem. A niegodny. O mój drogi, nie powietrzaj mojej twarzy. No niech przynajmniej go ukaże. Śmierć zadajesz twojej klarze. Kto już w grobie jedną nogą, temu groźby nic nie mogą. Co mówię? Przecież mało to dla ciebie. Próżna spada, uchodź, uchodź, nie trać chwili. O, i moja taka rada, bo się właśnie cześnik sili, schwytać cię tu w swoje szpony. Poczt hajduchów rozstawiony, chwyć i zwiąże cię w potrzebie. Już mało to dla ciebie? Lecz jak będzie? Dziś napiszę. Śpiewać! Hałas słyszę! To, co mówił? Potem, potem! Idę teraz, lecz z powrotem! Hola, hola! Odsiął, panie! Objechałem jak bartnika! Nic już złego mi się stanie. Widzę dużo przeciwnika. Lecz nie myślcie, że się boję. Jeśli zbójca, masz mnie. Stoję. Ale jeśli człowiek prawy, jaką taką daj szablinę? W Bogu wiara, że nie zginę. Lubię, chłopcze, żeś mi szwaty. Lecz nie o tym teraz mowa. Daj więc baczność na me słowa. Rejent wykradł narzeczoną, aby tobie dać za żonę. Miałby tryumf w tym sposobie, lecz ja umiem radzić sobie. Lub do turmy pójdziesz na dno, że gdzie siedzisz, ciężko znam. Albo rękę oddasz klarze. Tobie żona niby nimfa, pod stolinie drachomianka. Rejentowi tęga filfa, a mnie strata doskonała. Tak się kończy sprawa cała. Ale... Tutaj nie ma, ale... Zaraz. Zaraz albo wcale. Mamyż wierzyć? A to wierzmy. Ślub brać dziś? Dziś. Ha, więc wierzmy. Zatem rękę daj, dziewicy. A, nie od tego widzę ona. Pleron czeka już w kaplicy. Dalej, żwało! Rejent skona! O fortuno! Ty grysico! I trucizna, i wesel! Poza wiele! Poza wiele! Jak to sobie ubrda w głowie, to i klinem. Przedtem pisał, co się dowie, jak już długo z Bogiem żyje, tego mi jeszcze nie powiedział. Grzechem prezumpcyja taka. Ale jednak rać bym wiedział, czemu dzisiaj zszedł na Żaka. Co sobie tylko proszę, lub do tego by upatrzyć. Co nie staje tej literze? Czy brak kształcie? Czy brak w mierze? Ot, krzyż pański, a ja znoszę. Panie garazie, tuszko, czumę zaopłacę. Żywy duszy, nie ma komu odpowiedzieć pan, czy w domu? Jest, w domu sług. Wiwa, wiwa, państwo łodzi. Któż weselę tu obchodzi? Rejentowicz. Nie
niemóc nie na pokuszenie ojców moich, wielki Boże! Skoro wstąpił w progi moje, włos, wóz, głowy, spaść nie może! Czegoż? Mego syna! A, radość mi jedyna! Będziesz zadość miał z tej strony. Ale z żoną, czy bez żony? To za wiele. Co za wiele? Tyś mi wykradł moją wdowę, by ją zmienić na synowę. Ja bym zatrzymał twego syna, by mu sprawić tu wesele. Masz więc dyka. Za jędyka! Ach, mój ojcze! Ach, mój stryju, niech się skończy ta zawiłość! Przebacz, ojcze, i wzajemną ubłogosław naszą miłość. Wstań, serdenko, i chodź ze mną. Mamże wiedzieć, co się dzieje? Wacław z Klarą? O, szaleje! Tak jest, wierzę. Już się stało, więc wam powiem i niemało. Chciałam za mąż wyjść czym prędzej, by nie zostać całkiem w nędzy. Majątek zapisany na czas tylko był mi dany, zaś w istotnym, wiecznym darze dziś przypada szczęsnej Klarze. Dwa majątki, kęse gładki, oj stryjowi, żal tej gratki. Zamienił stryjek, sikierki na kijek. Ale często dziś nie tracę, urejęta 100 000. Nie, ja z mego te zapłacę. Nie opieraj się już więcej swego gniewu, zwalcz ostatki, pobłogosław twoje dziadki. Niech się dzieje, bo macie moc. Ją się zawsze zgadzać trzeba. Mogę przestać na tym słowie? Ręczysz pewnie za me zdrowie? Teraz wzywam waszmość pana! Każ nam czynić roztruchana! Niech i zabrzmią nam fanfary! Wypijemy pierwszej pary! Niechże będzie dziś wesele, jak i w sercach, tak i w dziele! Bądźcie, panie, z nami. Zgoda! Zgoda! Zgoda!